nabizi hari abantu bazinukiye hano, hari n'abandi baharaye, ariko kimwe gusa ibya mbere biraryoshe, ariko hagiye kuja finissage mu izina rya Yesu. Haleluya! Yesu nashimwe. Komere kandi Imana amashi. Bwana sifiwe. Umve ndagufitiye message. Amen. Ndayakiriye. I have your message. Niko na message yako. Haleluya! Kwa sababu basi sheri wanje haguruke aze hano imbere afate microphone. Haleluya! Ndashimye kubona ndabona umunsi yarose umwanya akaba yabonetse. Tubyaranye abana bangahe? 3. Haleluya! Ndashimye. Reka bamuhe na microphone. Dufitanye abana 3, abakobwa 2 n'umuhungu wo kubacungera. Kimwe gusa abakobwa bazusubira mwiza nyine. Bavuze ngo nivyo. Haleluya. Hari umuntu yokomera amashima. Reka haleluya baramutse. Haleluya. Yesu nashimwe. Aha hano hari Imana. Kandi tuyumve twese. Itubemo natwe tuyibemo. Amahoro y'Imana bane natwe. Haleluya. Ndakwicyubahiro mwami. Urakwiriye Yesu. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Father. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as you are. You are
fondale comba Hakika Mungu wetu anaweza. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Basi kumeka Imana amashibasi. Abari baradukiranira kubonesha kure bakomera Imana amashi. Erega barahari ko badukurikirana. Barahari kandi benshi. Hallelujah. Yesu nashimwe. Ariko ndagomba nawe uri hano kuzura bikurikirana. Gukurikirana icano ishengero ni inyungu no kuri wewe. Wanasifiwe. Nanjye abantu namaze kurwikira link bakora kurikirana. Ikibabaje ugura amayinite ya 7000 ukerangiza uraba bya bindi gusa. Juri yaranje basi ugire sabone basi kuri konte ya YouTube bizotumarikira. Haleluya! Hallelujah. Erega Imana yakirakura. Twasengeye abantu ari umuntu agoye kanseri mugiye kumva shinga intare twasengeye ku munsi w'ejo ajyamye mu gitanda ha hari ibintu Imana iriko irakora. Niyo mpamvu na telefone yawe yatebye kuza uyikoresha. Yusaba ikintu Imana ibanza kuraba kubera iki kubera kugisaba kwa nini unaomba kitu hicho. Haleluya! Yesu nashimwe. Amen. Mana numeze nkaba
mu ndoto, yavuganye nawe mwiyereka, ibyo wisomeye kubera Imana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Hari ikintu Imana igiye gukora. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Imana yambuye ngo kino kigoroba ngo nicyo kwibukwa n'Imana. Amen. Haleluya. Amen. Ni jioni ya kumkuona Mungu. Bisubire mutumva ibyo mvuze. N'umugoroba wo kwibukwa n'Imana. Haleluya. Hallelujah. Kuna mtu umoja hapa. Hari umuntu umwe hano. Mungu anakuja kukumbuka. Imana ije kwibuka. Ulisahauliana na watu. Waribagiwe n'abantu. Watu walikusahau. Abantu barakwibagiwe. Familia imekusahau. Umuryango urakwibagiwe. Lakini jioni ya leo, ariko kuri uyu mugoroba, kuna mtu mmoja hari umuntu umwe ambaye Mungu atakumbuka. Imana ije kwibuka. Shangilia na makofi kwa Bwana. Oh, hallelujah. Bwana sifiwe. Amen. Umesahauliwa na watu wengi. Waribagiwe n'abantu benshi. Unaweza mume wako amekusahau. Birashoboka kuba umugabo wawe Mnaishi pamoja. kandi mubana. Inawezekana kuwa mke wako Birashoboka amekusahau. kuba umugore Na yarakubagiwe mnaishi pamoja. kandi mubana. Lakini leo, ariko uno munsi, leo jioni, uno munsi kuri uyu mugoroba, kuna mtu hariho umuntu anakuja kukumbuka. aje kukwibuka. Haleluya. Amen. Mwambie mwenzako hivi, Bwira mugenzi wawe ati, ni jioni kukuwa na Mungu. uyu mugoroba n'umugoroba wo kwibukwa Mwambie n'Imana. tafadhali. Mubwire. Haleluya. Amen. Leo Mungu atakukumbuka. Uno munsi Imana irakwibutse. Kuna kitu leo jioni Hari ikintu kuri uyu Mungu mugoroba anakuja kufanya. Imana ije gukora. Bwana sifiwe. Amen. Acha watu tusomee. Reka badusomere Sura ya kwanza mstari 15. nawe mu igice cya mbere umurongo wa 15. Kuna mtu ambaye Mungu anakuja kukumbuka. Hari umuntu Imana ije kwibuka. Haleluya. Amen. Pamoja na Yesaya 22 Hamwe na Yesaya 22 25. 25. Mtu mmoja adusomee Umuntu haraka. umwe adusomere yihuta. Tusikie ni nini Mungu anaongea. Twumve icyo Imana ishaka kuvugana natwe. Nahumu igice cya mbere 15. turasoma mu izina rya Yesu. Amina. 15 haravuga ngo raba ku misozi ibirenge vyuzanye inkuru nziza akamamaza ivy'amahoro. Uyuda we niwitondera iminsi mikuru yawe, Yo. ushitse amasezerano yawe, kuko umunyakibi atazosubira guca hagati muri wewe. Haraka musi utazo. Cyane akanda kitondera. Mm. Arahenebereye gose, arahenebereye gose. Amina. Yesaya 22:25. 22:25. Okay. Yesaya 22:25. Turasoma mu izina rya Yesu. Ndanze amajambo iravuga ngo Shebuna aburigwa ibizoba. 25 aravuga ngo kuri uwo munsi nikoraho nyene ingabagize. Uwo musumari washimangiwe ahantu hagumye uzoshinguka. Komeza. Kandi uzogazugwa ukurokore. Uzogazugwa ukoroke. Nibiremereye vyari kuri wo bizomenagurika. Kuko hora habivuze. Amen. Makofi kwa Jehova. Ase katika siku ile, ngo kuri uwo munsi, asema Bwana wa majeshi, yule musumari uliokazwa katika mahali palipo imara utalegea. Bwana sifiwe. Amen. Leo jioni Uyu munsi kuri uyu mugoroba Mungu akamutembelea Nahumu, Imana igenderera nawe. akamwambia hivi, Imana iramubwira, wende ukaambie taifa la Israeli, ubwira ubwoko bwa Isirayeli ngo tazameni kwenye ngo milima murabe ku misozi, kuna habari, hariho inkuru, wala kuna mtu hariho umuntu ambaye analeta habari njema. agiye kuzana inkuru nziza.
Mungu aliniambia hivi, Imana yamubwiye ngo kuna siku nyingi ambayo unamaliza, hari iminsi myinshi umaze unasikia habari mbaya, uriko wumva amakuru mabi, unahisi habari mbaya, uriko uriyumva inkuru mbi, unahisi habari mbaya. uziyumvamwo Kila leo uyu munsi unategemea habari mbaya. n'uyu munsi witeza inkuru mbi. Wana wa Israeli Abana b'Isirayeli walikuwa kwenye shida nyingi bari mu sana, ngorane nyinshi cyane, walikuwa na vita kila mahali. bari mu ntambara. Sasa siku moja Mungu akamwambia Nahumu, Imana ibwira wende Nahumu ukawaambie watoto wangu, ngo genda ubwire abana banjye, asema hivi Bwana, ati umwami w'abamara tizama kwenye milima yaba ku misozi habari inkuru ya mtu analeta habari tofauti. y'umuntu azanye inkuru itandukanye n'amakuru usanzwe wumva. Bwana sifiwe. Amen. Niko nasikia habari, Ndiko ndumva amakuru, kuna habari Mungu anakuletea hari inkuru Imana katika hii wiki muri iyi ndwi ambayo tunaanza. tugiye gutangura. Natangaza katika jina la Yesu, izina rya upokee habari Yesu, njema, wakira inkuru upokee nziza, kitu kipya. wakira inkuru nziza. Ni siku Hallelujah. nyingi Iminsi myinshi ambazo ulipokea habari mbaya kwenye wakiriye simu. amakuru mabi gusa. Kila siku au tukapokea simu nzuri. Iminsi yose niwakira telefone y'amahoro. Kila siku ukifungua mlango Iminsi yose wuguruye urugi unaletea habari mbaya tu. ubona bibi gusa. Sijui mwenye nyumba anakuja kukulipisha pesa. Sinzi nye n'inzu ngo waraje. Sijui fagitire za maji njoo hizo. Fagitire z'amazi ati ndi hano. Yes, baraka. Kila leo ni habari mbaya. Iminsi yose ni inkuru mbi gusa. Ukienda kubata ni habari mbaya. Ugiye kuri bata ni bibi navyo. Hautachoka wewe. Nturaruha. Choka. Ruha. Wana wa Israeli, Abana b'Isirayeli walikuwa wamechoka. bari bararushe. Kila siku ni habari Iminsi mbaya. yose n'amakuru mabi gusa. Lakini Mungu akawafariji. Ariko Imana irabaremesha. Akasema hivi, Imana iravuga tizama ngo kwenye milima. yaba ku misozi. Haleluya. Amen. Aseme kuna ushindo Hariho intsinzi. za mtu ambaye analeta habari Hari nzuri. intsinzi y'umuntu azanye inkuru nziza. Kuna familia niko naona hapa. Hari umuryango ndiko ndabona Hii hano. wiki Muri iyi unachukua ndwi habari urakira nzuri. inkuru nziza. Kuna habari nzuri Hari utapokea. inkuru nziza ugiye Kuna habari nzuri kwakira. Hari utapokea. inkuru nziza ugiye Kuna mesaje kwakira. utapokea. Hari mesaje nziza Kuna ugiye habari nzuri kwakira. utapokea. Hari inkuru nziza ugiye Kutoka kwakira mbinguni. ivuye mu ijuru. Bwana sifiwe. Amina. Ulimaliza siku nyingi sana. Umaze iminsi myinshi cyane. Hapa Mungu akasema, Gaho Imana iravuga ngo aseme nafunga njia za waadui. ngo ndugaye inzira z'abansi. Aseme mutenda kibaya ukora ikibi hata ongeza tena kupita kwako. nazo subira kandi guca muri iyo nzira yawe. Nasikia hii message. Amen. Manake bivuga ngo watenda vibaya wote abakozi b'ibibi bose walikuwa wanapitia kwenye mlango huyu. baca muri uwo muryango Mungu nyene. ananiambia hivi, Imana yamubwiye kuna njia Mungu anakuja hari inzira kufunga. Imana ije kugara. Hallelujah. Amen. Kila siku wewe mwanamke, Iminsi yose wowe mukobwa hakuna mwanaume mwenye samani na anakuita. muhungu w'agaciro aguhamagara. Ni bale tu wale. Ni babandi gusa badafise gahunda. Kila siku Iminsi yose ukipetana na huyu ufatanye n'uyu ni yale yale. ni kwa kundi nyene. Huyu akikuita Uya guhamagaye ni yale yale. ni vya bindi. Katika jina la Yesu Izina rya Yesu. natangaza hizo njia zifungwe. Kama majengo Kupitia izo jina la Yesu. zisukagwe mu izina rya Njia Yesu. za batenda kibaya. Inzira z'abakozi Mungu b'ibibi. akasema hivi, Imana iravuga ngo asema mutenda kibaya umukozi w'ikibi hata ongeza tena kupita kwako. nazosubira kandi guca muri iyo nzira yawe. Amen. Hapa kuna watu hapa Ngaha hari abantu kwenye manyumba zao ku mazu yabo njoo warozi wanapita. niyo abarozi baca. Abarozi Hiyo ni kazala mbaya. ako n'akagaye kabe. Kwenye murango wako aho iwawe muhira njoo barozi wanapita. niho abarozi baca. Njoo bawangaji wanapita. niho abarozi Njoo nyene baca. banaume benye habana fama abahungu wanapita. badafise akamaro niho baca. Kwa nini? Kwa kubera iki? nini? Kubera iki? Lakini Mungu anasema hivi, Ariko Imana aseme iravuga hiyo ngo, njia hiyo nzira, Mungu anakuja Imana iraje kuifunga kuyugara. ili afungue njia ya kugira baraka. yugurure inzira Haleluya. y'umugisha. Haleluya. Oh yes. Kuna vitu ambavyo Mungu amechoka. Hari ibintu byarambiye Imana.
kuna njia hari inzira Mungu anakuja kufunga, Imana ije na kugara, kuna njia kandi hari inzira ambaye Mungu anakuja kufungua. Imana ije Kuna kugurura, njia ya baraka, hari inzira kuna njia ya y'umugisha, fanaka, hari inzira kuna njia ya kupandishwa y'imyidagaduro, hari juu. inzira yo kudusa Mungu hejuru. anakuja Imana ije kufungua, kugurura, sababu leo jioni kubera ko uno hakika mugoroba Mungu ameshuka kuri Imana ili yamanutse atende kitu kugira kipya ndani ya Imana maisha ikora yako. ikintu kidasanzwe mu bugingo bwawe, Kwenye kiwanja chako ambao mu unachuzia kibanza cyawe aho ukorera, hakuna kilia wa samani apita. nta mukiriya w'agaciro haca. Kila siku ni bale bachuruza karanga nyo napita. Iminsi yose nibo abandi b'abavanderi, nibo Bale bachuruza maji. babandi bacuruza amazi. Tenda kuomba Tugiye gusenga Imana ili dufungue vitu ambavyo vimefungwa. kugira tugurure ibintu byuga. Haleluya. Amen. Tuende kuomba Mungu atende kitu kipya. Tugiye gusenga Imana ikora ikintu gishasha. Kila siku familia yako Iminsi yose mu muryango wawe hakuna mugeni wa samani. nta mushitsi w'agaciro uronka. Kila siku ni wale Iminsi wale. yose ni babandi, Habari zile zile. amakuru ni yayandi. Wana wa Israeli Aba bana b'Isirayeli walikuwa wamekata tamaa, bari barataye ivyizigiro, walikuwa walishachoka. bari bararushe. Kila siku ni vita, Iminsi yose ni ntambara, kila siku ni shida. iminsi yose ni Wakasema ingorane. Mungu, Baravuga ngo Mana, tumechoka na taarifa hiyo, turarushe n'aya makuru mabi, tunataka taarifa kutoka kwako. turakeneye amakuru avuye Mungu iwawe. akawaambia hivi, Imana irababwira tazama ngo kwenye ati milima murabe ku kuna misozi mesaje, hariho kuna mtu ambaye ubutumwa, hari anawaletea habari umuntu abazaniye tofauti. inkuru nziza. Bwana asifiwe sana. Amen. Shangilia Mungu na makofi. Reka ukomere Imana amashyi menshi. Akamwambia hivi, ndakusabira ngo Yuda, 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 tayarisha siku zako vizuri. tegura iminsi mikuru yawe neza. Kuna watu hapa Hariyo abantu hano walikuwa na masherehe, bari bafise iminsi mikuru, walikuwa na masafari, bari bafise ingendo, basha katatama. baramaze guta ibyiringiro Ati corona virus imekuja, ngo coronavirus yaraje, hautana tena nafasi. naho nzoja. Kuna habari ambayo Hariyo imekutokea, amakuru, hari inkuru yakuzeho, unasikia unakata tamaa wayumvise kwa kuandaa hiyo sikukuu. ucucika intege, Lakini Mungu anasema hivi, ariko Imana iravuze endelea, bandanya, tayarisha hiyo mariage, teruja imbere tegura iyo tayarisha hiyo mariage, safari, teruja imbere usikate tegura urwo tamaa, rugendo, endelea teruja kujenga. imbere, Mungu komeza yupo. kubaka. Haleluya. Nimeona hapa mwa kanisa Nabonye hano muri rino shengero kuna watu 5 hari abantu batanu ambaye bameanza fondation ya kujenga, batanguye fondasiyo yo kubaka inzu, bakacheka chekati, barayisiga hagati, na 3 miongoni mwao nabo 3 muri bo wako wanatamani kuuzisha hiyo bariko mahali. barifuza kugurisha aho hantu, Lakini Mungu ananiambia hivi, ariko Imana iravuze ngo endelea, bandanya, usiuzishe mahali hapo. ntugurishe muri ico kibanza Hiyo kigurisha. ndio ulisi wako, Ico nico kintu c'agaciro ufise, ndio ulisi, nico kintu niwe c'agaciro. mugabane wao. Ya, Usipauzishe. ntuhagurishe. Mungu ananiambia hivi, Imana yabwiye ukipauzisha tu uhagurishije hiyo gusa pesa ayo mahera haitafanya kazi. ntacyo azokora. Endelea siku hizo zikuku, Bandanya, endelea na hiyo plani yako, bandanya niyo migambo ufite, usikate tamaa. ntucike intege. Mungu akamwambia Yuda Imana ibwira Yuda aseme sikukuu zako iyo misi mikuru yawe ziendelee, ibandanye, sababu adui ametoka. kubera ko umwanzi Kitu ambacho yavuye, ikintu kiwa kinasababisha ukate tamaa, ikintu cyatuma uta ibyiringiro, Mungu anakitosha. Imana iragikuyeho. Shangana makofi. Amen. Wewe utaolewa, Uro wewe uzorongorwa, utaoa, wewe wewe uzorongora, utazaa, usikate uzobyara, tamaa. Hiyo masomo ayo utaimaliza, mashuri wewe utafika urayaheza, mbali. urashika kure. Endelea, Bandanya, mbele ni pazuri. imbere ni heza. Sheni kwambie, Umva ndakubwire, hawezi kufika mbali ntushobora gushika kure wala kufanikiwa canke guhezagirwa wakati una masikio anasikia nyuma. mu gihe ufise amatwi yumva iby'inyuma. Ulizalikiwa wanasema Wavutse bavuga, na utakufa wanasema. uzopfa bavuga. Alo, wewe songa mbele, wewe songa mbele tu, fuata neno la Mungu alilosema kwako.
usikate tamaa, kaza mwendo tu, ukaribu kufikia ahadi yako. Songa mbele. Haleluya. Haleluya. Songa mbele. Teruji mbele. Songa mbele. Teruji mbele. Mbele ni pazuri. Mbele kuna fanaka. Mbele kuna baraka. Mbele hariho byose. Sikia. Umva. Hakuna kizuri cha nyuma. Nta cyiza cy'inyuma. Yesu akasema. Yesu aravuga ngo kitabu cha Ufunuo mu gitabo 22 aseme nyuma. Ati nyuma. Patakuwa nini? Ngo hazobiki. Aseme nyuma patakuwa cha kwanza imbwa. Ngo icyambere ni imbwa. Wakati ukunatizama nyuma, urabi nyuma, ujue kama imbwa zitakunasa. Umenye ati imbwa irachakira. Katika kiroho, mumhemu imbwa inaonesha dhambi ya uzinifu. Imbwa isigura icyaha cy'ubusambanyi. Kuna mtu hapa kila leo anarota imbwa inamkimbia. Hari umuntu hano buri munsi arota imbwa imiruka inyuma. Mara inakulambua. Hari igihe iku ya. Wala mara inakunasa. Changika kuja. Ujue kuna pepo ya uzinifu. Umenya ati hariho umuntu ambayo inakimia nyuma yako. Uri sasa kimbia kumusalaba. Irukiro kumusalaba. Kimbia musalabani. Hungira kumusalaba. Mwambie Yesu nisaidie. Ungire Yesu atufashe. Lakini ujue ukitizama nyuma. Ari kumenya ati ni warabi nyuma. Ulishaona imbwa ujigusa chini. Imbwa ukoze hasi. Unaikumbusha kama da kurogotari yiwe. Ubuyibukije kugira utora ibuye. Apeta kukula tu. Irakuja tu. Na mara kama unatembea unatizama nyuma. Kandi niba uri kuri uragenda urabi nyuma. Uoga utakushika. Umenya ati ubwoba buramfata. Kamwambia Loti. Imana ibwira Loti. Asemukimbie. Ati ngo mwiruke. Mutoke Sodoma. Mufi Sodoma. Na musitizame nyuma. Kandi ni murabi nyuma. Kabla hamujamaliza hii safari. Utaraheza uru rugendo. Biblia yake Rutu akafanya nini? Umugore wa Loti yakoze iki? Alitizama nyuma. Yarahindukiye. Akageuka nguzo ya chumvi. Achahinduka inkingi y'umunyu. Hakuna kizuri cha nyuma. Na cyiza kiri nyuma. We kama ni bwana, kama umejenga unyumba wako. Nimba uri umugabo wubatse urugo rwawe. Achana na mambo ya nyuma. Rekana n'ibintu by'inyuma. Nyuma. Inyuma. Nyuma. Inyuma. Ndio watu wa kanisani. Uno munsi abantu lakini bako banatizama nyuma. Bariko bararaba inyuma. Bako banaombewa. Bariko barasengerwa. Na tena wanaenda kwa wapfumu. Kandi bakaja ku bapfumu. Unasikia hiyo problem. Urumva ico kintu. Kuna mtu ambaye kuna madama siku naombea. Hari umuntu yaramaze imisi asengera. Mama juzi bari mukamata fasi iko anawanga. Igihe cyo bamufata hana ari karara. Alikuwa ameta mfumu kutoka Tanzania. Yari yazanye umufumu amukuye Tanzania. Niko nachoka na muombea. Ari kararuha musengera. Mungu akanambia kwanza na ile yote nafunga complete. Imana ikimubwira ati nabijya byose ndabyugaye. Sijui uko hapa, sijui uko. Sinzi ngo uri hano uri hariya. Ndio maana leo kuna watu mingi wanazalika watoto si watoto. Niyo mpamvu no munsi yari abantu bavyara abana batari abana. Ngureta ni kudelivre uwo ni mufumu. Leo piko Gozana ndakubohore. Piko batoto babafumu. Hari abana benshi babapfumu hanze. Ukotera mtu amezala mtoto lakini si mtoto wa bwanani. Ugasanga umuntu yabyaye umwana ariko si umwana w'umugabo. Kumbe ni mufumu alimulala. Kumbe n'umupfumu yamumuteye. Ni wakati mtu nibihe umuntu uko kwenye safari ari mu rugendo lakini anatizama nyuma. Ari karara binyu ari mu rugendo. Achana mambo ya nyuma. Rekana n'ivy'inyuma. Mema yako mbele, songa mbele. Ibyiza biri imbere, teruji imbere. Songa mbele, teruji imbere. Ya kari imepita. Ivya kera byaraheze. Tukona abamama hapa, abamama. Uno musi dufite abamama hano. Bakona baravara nguo. Bambara impuzu. Bariko bamvara mu primaire. Bambara muri primaire. Bahora bambara ye. Banazikumbuka leo. Najua maana kama wakati anaitumia. Niyo mpamvu mu gihe ayikoresheje inamufika hapa. Ikamugera. Ile nguo ni ya mu primaire. Ijya mpuzu ni ya kera yakoresha. Maana anakumbuka mambo. Bivuga ngo yibuka ibyarenganye. Unasikia ibala? Baki wewe nguo ya mu primaire. Unaikumbuka na meno ishaanza kutoka. Ibaze impuzu yo muri primaire ukayibuka na meno ya kuenea. Niyo mpamvu itogukwira. Ukuna furahia wakwe. Uri kuhenera bakwe.
Njoo maana leo mubisi kuna niyo mpamvu uno musi muri bisi hautajua mama, ntumenye umumama, hautajua mwanamke, ntumenye umukobwa, bote ni changa changa. bose ni ruvange gusa. Mama, hautajua tofauti. Ntumenye itandukaniro. Kuna baba mmoja hivi hariho umupapa umwe gutya alikuwa anazeheka, yarashaje, akakasema mimi hata kama nazeheka bado kitambo bado. ati naho je nshaje ntiharagera. Alikuwa na imvi mili wote mzima, yarafise imvi mu mubiri wose. yeye alikuwa anapenda sana kuna mke tudogo sana, yakunda cyane utwana tukiri duto. akasema hivi niko na hivi aravuga ati umumeze uko nyene habatani kubali, ntibanyemera. akaenda kwenye salo, aja muri salo, bakamunyoa fasi yote, baramumwa hose. siri kwa biye siri, reka ndakwibira ibanga. heshima ya muzee, icubahiro cy'umutama ni imvi. ni imvi. Mimi wakati Mungu atanibariki nikuwe na imvi, igihe Imana izomuheza agira imvi, sitatia tentire mimi, ntazoshira ya tenture. mimi you can put your wewe tutie kuna shida, mimi nasema tu mie avuzewe juu heshima ya muzee, icubahiro cy'umutama ni imvi. ni imvi. Sasa wakati amezinyoa, rero mu gihe yayikuye ko tangu hiyo saa kuva uwo munsi akaanza kuvimba, acatangura kuvyimba, mara pasuka, acaraturika. kumbe zile imvi ambaye ameondoa, kumbe zijya mvi yakuyeho ndio zilikuwa zinamuzibia, nizo zariko ziramukingira. leo kuna watu ukimwita babu asema uno munsi yari abantu bahamagaye ngo muta, mimi babu yako mimi, aca kubaza neza ati genda mutama ubiraba neza, mimi jewe niko watu abade kuzeeka, ari abantu badashaka gusana, na kumbe ndio heshima yao, kandi ari cyo cubahiro cyabo. hiyo yote ni shida kutizama nyuma, ibyo byose ni ingorane n'ibibazo byo kuraba inyuma. achana na nyuma, rekana n'inyuma. kuna mambo ambayo imekupita, hari ibintu byarenganye mwaka huwa hairudi nyuma, imyaka ni bali inasonga ariko mbele. imyaka iterije imbere. Daudi akasema, Dawidi aravuga ngo asemi mimi najua mwaka ambayo naishi, ngo nzi imyaka maze, lakini nifundishe kuhesabia ariko Mana nyigisha guharura siku ambazo nabakiza. imisi maze kubaho. Mtu mwenye hekima umuntu hatizame ya nyuma. narabivye inyuma. Mimi kuna kitu ambacho mama yangu alikuwa ananifanyia. hari ikintu mama we yamukorera, Alikuwa anifunza kulima na jembe. yamwigisha kukurima. Sasa kila leo kama tuko tunalima, imisi yose bariko bararima, nikitizama nyuma tu, iyo yaraba inyuma nasikia hapa ananipiga nyuma. yaca yumva bamukubita. Akanambia hivi, aca aramubwira ngo hakuna mtu ambayo analima nta muntu arima anatizama nyuma. araba inyuma, Tizama mbele. raba imbere. Cha pili kitakuwa nyuma, icya kabiri kizoba inyuma, patakuwa walozi. hazoba abarozi. Walozi bako nyuma. abarozi bari inyuma. Ndio maana kila leo ukisonga mbele niyo mpamvu iyo banakuwinda, wateye imbere barakuraba kusema bakuroge, kugira ngo kusema bakuroge, urudie nyuma. kugira utsubire inyuma. Achana nao, rekana nabo, songa mbele, tazama tera uji msalaba. imbere, raba umusaraba. Mnakumbuka wakati mmoja hivi Paulo muri uko igihe kimwe gutya Pawulo, alikuwa, Yesu alimwambia ati njoo. Yesu yamubwiye ati ngo, Ile wakati alitembelea kwenye maji, mnakumbuka ile igihe yagendera mu mazi Petelo. ya Sasa muda kidogo mu kanya gato akaanza kutafakari ya kale, aca atangura kwiyumvira, akafikana aca aratwebera ya salizama hapo hapo. yes. Manake ametoa mecho kwa Yesu, bivuga ngo yakuye amaso kuri Kristo, akajitizama mimi sifai. ariraba ati je naco maze. Hapo hapo, ako kanya nyene, kama ukitizama nyuma, iyo waravye inyuma ujue kama udakwa umenye kugiye gutsitara. nyuma. Wanakuita inyuma baraguhamagara, nyuma kuna matongo, inyuma hari byinshi, hari nyuma amatongo, kuna watu. inyuma hari abantu. Wakati mimi nifanya ndoa, igihe yagira mariage, nilipo mgonga mimba huyu mwanamke hapa. igihe twagira mariage maze gutwara inda ya mbere. Halo? Halo? Wakati amechukua mimba karibu ya miezi 4, maze gusama nyuma y'amezi 4,
juzi nimwambia gesi alinifanyia yandashwe ko turi ku moto ntuzosubira barazive sana hata ongeza kandi byari byinshi cyane akini ndio hivyo. Sasa rero mama yangu muzazi, mama wacu ya kuna kitu ambacho amenitumia, hari ikintu yarungitse, hari ikintu biti bihe utuntu bambara bakagute uduheko jewe tanifisa kameze mailize ko natumia je rero kubera ndi misago ndu 11 nefisa akantu kameze nk'akasahani wala sinzi kukakameze sikumbuka. Sasa mama yangu akapatia dada yangu, mama wiwe agaha mushikiwe ili akaniletea nyumbani kugira akazane muhira. Kumbe habajamii kama nimeokoka kabisa, niba ari bwizere neza ko agakiza akamwambia ngo wende upate mtoto wangu, genda umuhe umuhungu wanjye azare muzuri kugira abyare neza, akamutia hapa kwenye tumbo, akamushyira ngahakunda, akasigeho akapakare. abazimu bakora abazimu ni babi. Kama mtu ameokoka, niba umuntu yakijijwe, lazima ukate kitofu, ni ngombwa uce umukondo fresh neza cyane ya uruzogi. Kama utakata kitofu nimba uruciye cha familia bw'umuryango, ujue kama utanaswa, nimba utararukata umenye kuzofatwa, asima ya kwenu utayugua, ibyo byasima by'iwanyu uzoyigwara, sida ya kwenu iyo sida uzoyigwara. Tuko na watu mu familia, dufite abantu mu miryango banakufa na kitu kimoja tu, bishwa n'ikintu kimwe. Unakutana familia yote imeisha juu ya ukimwi, usanga umuryango wose uheze n'umugera wa sida, wala wote ni kansa, canke bose ni wala kansa, wote ni diabete, canke bose ni wala wote diabete, ni TB, canke bose ni unakutana TB. kuna ugonjwa ugasanga hari ambaye indwara unafuatilia familia, ukurikirana umuryango, lakini kama mtu ameokoka, ariko nimba umuntu anakuwa yakijijwe kiumbe kipya, acaba ikiremwa ya gisha, kale ivya kera aba yarabitaye yarabisize. Tatangu alikuja igihe mushiki we yaza akanita akanambia ati hapa kuna kaburo nimekuletea, aramuhamagara ati hari akantu nakuzaniye. ngona bibi yako anatapika tapika juu alikuwa anatapika mbele na nyuma, ilikuwa ni problemi sana. Hello, bwana sifiwe. Amen. Akanipatia ile ilizi aseme ni mpagano, aramuha ku kanungu akansige, nikasema mimi shaokoka, aramubwira ngo je naramaze gukizwa. Nikatoka niko tunaishi kule Ihosha, nikafunga kwenye mawe, acha gafunga kwibuye, nikatupa mbali, acha takure, nikasema achavuga ngo hata kwenye nyumba yangu hautaingia, no munzu yaje ni winjira, kamata pesa akira mahera, wewe mwambie mama kama ile ndizi kusikuitia, genda ubwire mama ati ivyo yarungitse sinavyakiriye. jua kati mimi nimeokoka, kuko mu gihe yakizwa sikupenda nitizame nyuma, ntiyashatse kuraba inyuma. na kuna watu wako batizama nyuma, uno musi yari abantu bariko bararaba inyuma. ni vigumu mtu ambaye ameokoka, biragoye ku muntu yakijijwe ananunua pombe nyumbani, ariko agura inzoga muhiriwe, ngo juba mukwe ngo amekuya ba, ngo kubera ngo data bukwe wiwe yaje. nasikia hiyo balai. urumva icyo kibazo? Ariko unakamata pombe, ufashe inzoga, unati ibe bita bikwaje, ivyo bintu nibibaho. tandukanya amasaka n'amasakarame, tofautisha kamusha uko kushaokoka, nimba warakijijwe. ngo juba mukwe amekuya. Kuna kitu ambacho Daudi aliambia ule mkewe, hari ikintu Dawidi yabwiye umugore wiwe, akamwambia mimi niko nachezea Mungu, aramubwira ngo ndiko ndatambira Imana ambaye ilimunyang'anya babako ufalme, yatse ubutware so. unasikia hiyo kitu ya matombo yote, urumva icyo kintu cy'abantu bita. haleluya, amen. Sasa bataokoka aye, rero bazokizwa gute wakati nawe ni kivanga, mu gihe nawe ubivanga mafete yote humo ndani, imanza zose nguye, y'abapagani humo ndani, ivy'abapagani ngugiye, hakuna tofauti, nta tandukaniro na rimwe, fasi yote ni passport, ahantu hose uri passepartout. utakuwa na ushuhuda wakati uzogira intahe gute ryari? kuokoka ni kujitenga, gukizwa ni ukwitandukanya.
Yesu akaambia wanafunzi Yesu abwira abigishwa ngo acha wafu ngo reka abapfu waziki wafu wao. bahapfa abapfu babo. Haleluya. Acha wafu Reka abapfu waziki wafu wao. bahamba abapfu babo. Zamani kuhani Kera abaherezi alikuwa hawezi kugusa muzoga ntiyashobora gukora kumuvimba. ku muvyimba. Iko na laana ambayo tulikuwa tunaambukia. Hariho imivumo turonka Sababu hatujui kujitenga. kubera ko tutazi kwitandukanya. Uko kiumbe kipya. Wowe uri cyaremwe gisha. Haleluya. Haleluya. Jana kuna fasi nimepita. Ejo ari hano yaciye Lakini juzi pale muvili. gira ntijya yejo. Ule mutaka naambia ngo ule Eve namujua. Uwo muntu aramubwira tuyo Eve ndamuzi Tena anayekoka. kandi yarakijijwe. Na sio kitu mtu anakwambia ikanapita. Urumva icyo kintu umuntu akivuga ariko ararengana. Ule Gujya mimi namujua zamani. ngo ndamuzi kera Tulifungwa pamoja naye. twarafungiwe hamwe, twarafunzwe twe, Na tena kandi ameukoka. yarakijijwe Tena anamuzana black. kandi nta blague afise. Shangiana makofi kwa Bwana tafadhali. Kukomera Imana amashi. Hapa kwetu tulisoma kitabu cha Yesaya. Aha twasome muri Yesaya Aseme kwa hiyo siku. ati ngo kuri uwo munsi Aseme msumari umusumari ambaye umedungwa umusumari wala umewekwa washizwe fasi pagumu sana. ahantu hakomeye Aseme Mungu cyane, atauondoa. Imana izowukuraho. Hiyo siku ni leo. Uwo munsi n'uyu munsi Tunakuomba Mungu. tugiye gusenga Imana. Kuna msumari ambaye umetiwa. Hari umusumari bagushizemo. Msumari ni magonjwa. Huo msumari kuna sani ugonjwa fulani. Uwo musumari birashoboka kuba ari indwara runaka. Uwo musumari kuna kitu ambacho menasi. birashoboka kuba ari ikintu runaka cyagufasha. Tugiye gusenga Imana kugira Imana ikora ikintu kuri uyu mugoroba. Amen. Kugira Imana ikora ikintu gishasha. Amen. Amen. Senga Imana. Tunaenda kuomba Mungu Ili Mungu atende kitu cha ili kipya. Mungu kugira ngo Imana ikore ibidasanzwe. Kingine. Ikindi kintu Tutaomba tena. tugiye gusenga kandi Tukisibia wa adui. twugarije abansi. Tukisibia Tubakingiye wa tubugarije adui. abansi. Sa Mungu akasema hivi. Imana iravuga ngo Hakuna adui ngo nta mwansi ambaye ataweza kupita kwako. azosubira guca muri izo nzira zawe. Tutakemea Turacaha kila adui ndani ya familia yako. kubw'abansi mu Kila adui ku masomo. Kila adui kwenye biashara vyako. Mwansi wese mu byashara Tutakemea byawe atoke. turamucaha Kupitia jina la Yesu Kristo. iciye mu izina rya Yesu. Inawezekana kuwa adui wako Birashoboka kuba abansi umwansi wawe alinza. ari inzara. Inawezekana Birashoboka pale kutokea njara Samaria. kuko kuva mu nzara hari i Samariya. Wakati Samaria palishabuona njaa, Mu gihe hari i Samariya hatewe n'inzara, wanamke walikula watoto zao. abagore barariye abana babo. Nafikiri mnajua hiyo. Ibaza ko ivyo mubizi. Inawezekana kuwa adui yako ni njaa. Birashoboka kuba umwansi wawe ari inzara. Unajua kama njaa ni pepo. Urazi ko inzara ari mwuka, ni imyuka mibi. Kuna watu anataka kukapokea emilio pale mwa. Hari abantu bashobora kuba bahembwa umuriyoni, Akukutana kila siku ni maragi hazika kula. ariko ugasanga iminsi yose n'ibiharage nta kindi kintu harya. Yeye tu akipokea Wewe yahembwe pesa yote amahera ni yose mukabare. ni mu kabari. Wala Canke anayemea chakula yenye hainafaa. agasuma ivyo kurya bidafise akamaro mu mubiri. Yeye. Haleluya. Amen. Sasa kuna wakati za mtu anashambuliwa na adui wa njaa. Hari igihe rero umuntu ategwa n'umwansi w'inzara, Nakutana njaa imeingia ndani ya familia. ugasanga inzara irinjiye mu muryango. Hata kama ukipata pesa, Naho woronka amahera hautakumbuka kuhembea utabikumbuka. ntiwibuka gusuma neza, Kumbe ni njaa ambayo imeingia. kubera n'inzara yinjiye. Ndio tufisa abantu bapfa kandi bafisa amafaranga hano. Leo kuna watu wanakufa tena wako na pesa. Kuitimira gusika ivunjisha Ibihumbi 10 vyanje sisho kubivunja tena ni ya mpya. kandi ni mashasha. Biragatsinda. Abo bapo Abo barahari.
hiyo pepo kwenye Barundi ipo. uwo mwuka mu Barundi Katika urahari. jina la Yesu naikemea, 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 naikemea kutoka kwenye familia yako. Mu izina rya Yesu Hiyo Kristo. pepo iko. Uwo mwuka urahari. Mimi babu yangu We grand-père wiwe ya katika vitendo na nitrua mu ntambara ya 93 alikuwa na mfuko wenye unajaa pesa, yarafise umufuko wuzuye amafaranga na si tuko na njaa. kandi bashonje. Balimuua hizo pesa, iko anaziandika. Bamwishe ayo mahera ariko arayandikira biragatsindwa. Unasikia hiyo fenomena? Urumva ibyo bintu? Tuko na njaa, Barashonje, tumekosa usafiri juu duhunge, babuze ingene bahunga, lakini iko na mfuko wa pesa. ariko afise umufuko w'amafaranga. Balimuua, iko anaziandika. Bamwishe ariko arandikira. Halo? Alo, Yani unasikia hiyo shida? urumva ico kibazo? Nakutana mtu anakufa iko na kadimi ile hapo. Ugasanga umuntu apfuye afise kadimire Akasigusi. akasinda agakorako. Hiyo ni pepo ya njaa. Iyo ni imyuka y'inzara. Sasa tutakemea pepo hii. Rero tugiye guca hiyo myuka. Ingine pepo ya pili. Uwundi mwuka wa Pepo kabiri, ya unyang'anyi. umwuka Winyatsi. w'inyatsi. Nawe ni adui. Nuwo n'umwanzi. Kila siku ukipata pesa Imisi yose uronse amahera, mtoto anaunga. umwana akagwara Wala mengine anapata ajali. canke uwundi akagira. Kila siku ukifanikiwa, Imisi yose waheza, huyo wa adui wa unyang'anyi uwo mwuka Anasema niko hapa, w'inyatsi niko hapa. ucuvuga ati ndi hano. Unasikia hiyo? Urumva ico kitu? Hizo zote ni njia za maadui. Ivyo vyose ni inzira z'umwanzi. Unakutana familia Ugasanga mu muryango hakuna kitu, nta kintu, pananuka umasikini, hari akamoto na tena watu sinjo banaomba, kandi abantu basenga, na tena banajitoa, kandi bakitanga, lakini hii adui ariko uwo mwansi ameshambulia. yaciye aho. Ingine njia ya tatu tutafunga Iyindi nzira ya gatatu ni njia ya ugonjwa. ni inzira y'ingwara. Piko batu hapa banaumwa, Ari abantu hano barwaye, anatembea tu, acha niende tu basi, agenda gusa ati reka ngenda gusa, lakini iko na kimusumari ariko ndani. afise umusumari ndani. Anajikausha lakini iko na kitu. Aragerageza kwiyanga, Miaka 2, miaka 3, miaka hii. umwaka umwe, imyaka 2, 3. Mimi nimeweza miaka 18 naumwa. Yamaze imyaka 18 arwaye. Ngafika wakati natembea niko hivi sasa. Haragera igihe agenda yunamye nk'umutamba. Nilikuwa na kisumari ndani yangu. Yarafise igisumari muri we. Mimi hapa mwili wangu wote. We ngaha ku mubiri we wose Najaa machanjo. yuzuye indasago gusa. Kabisa. Mwili wote. Umubiri wose. Mwili wote. Umubiri wose. Mwili wote na hapa. Umubiri wose. Wote. Nataka kibacha machanjo hazipoteaje. Ikibi cyavyo ntibivako. Machanjo ni kitu kibaya fake. Ikintu kibi cyane Hakipoteaje. nikivako. Kuna tu harama kama umechanjwa. Hari ikimenyetso tuko haciye. Haleluya. Amen. Sasa kuna watu wana ndani yao Hari abantu muri bo kuna ugonjwa fulani. hari ingwara runaka. Huo ugonjwa Iyo ngwara hautakuua nishobora kukwica na tena hautatuma unaishi. kandi nishobora Utaishi tu kutubaho, mubaya. uzobaho nabi gusa. Tate yangu Nyinakuru yiwe alikuwa na ugonjwa. yaragwaye, Cha kwanza alikuwa ni mtu iko na roho mbaya. yari umuntu afise inzigo, Alikufa hana meno yote. yapfuye atamenyo afise mu kanwa, Dunia mbingu ni hapa kuko ijuru ni hano na jehanamu ni hapa. n'umuriro ni hano. Nilikuwa nampekenyea nyama. Yaramuhekenyera inyama, Akina sahau na meza gasosi. yaca abanza akamera Kwa gasosi, na sahau tu kudoni. yaribagira akakamira. Nilikuwa nampekenyea mimi. Yaramuhekenyera Juu mimi ndio mtoto alikuwa napenda. kuko we niwe mwana yakundwa. Twanga mufupa ungaliki na meno ndugu yako. Azogea madirisha ngina bameshi. Nilikuwa nampekenyea nyama. Yaramuhekenyera inyama, Akina sahau kutana sosi nimeimeza. akibagira agasanga agasosi we yabanje kukamira, Atadamu ibikamvu. akacamuha ibyavuyemo uburyohe. Sasa
rero yarafise ingwara alikuwa anauma tumbo, yagwara mu nda yararibwa cyane. ya Kila iko anauma alikuwa anapiga fuyo, iminsi yose ariko araribwa yarakoma hata induru mtu abwiza na musikia. n'umuntu wari mu bwiza akamwumva. Hiyo ugonjwa alitumia dawa zote, iyo ngwara yanyoye imiti yose, wakawa anambia asema aende kutumia mavi wala uchafu wa ng'ombe, kugeza aho bamubwira agende akoreshe amase ya tena ile nyepesi kabisa, kandi ngo yoroshe cyane biagata biranga. leo kuna watu wako na ugonjwa, Hari abantu bafise ingwara bagendana, banatembea nayo, hawezi kuwa na furaha, ntushobora kugira umunezero, hawezi kuchukua mimba, ntushobora gusama, kila siku iko na sura mbaya, iminsi yose ufise isura mbi gusa, hata kufa na hataishi, ntazopfa kandi ntazobaho. nakutana mtu anaishi Ugasanga umuntu abaye anakula, arajya iko na kila kitu, afise ikintu cyose, lakini ameisha vile buji. ariko yaraheze nka buji. Tutaomba ile Mungu Tugiye asaidie. gusenga Imana igikureho. Bwana sifiwe. Amen. Let's pray. Tuombe Mungu. Reka dusenge Imana. Tani gusie basi usimame. Reka ndakwinge ngo haguruke. Haleluya. Haleluya. Aseme hiyo siku Ati ngo kuri uwo munsi Mungu ataondoa msumari Imana izokuraho ambayo umusumari umetiwa ndani. washizwemwo. Inawezekana Birashoboka huo msumari umetiwa na watu, lakini leo jioni ariko kuri uyu kuna mugoroba habari nzuri, kuna habari nzuri, kuna habari nzuri, kuna habari nzuri juu ya familia yako, kuna habari nzuri juu ya afya yako. kumagara yawe. Kuna kitu Mungu anakuja kutenda. Imana ije gukora. Haleluya. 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 Tukombere Imana amashyi. Amen. Tuje gusenga Imana. Tunaenda kuomba Mungu. Acha nigusi usimame. Reka ndakwinge ngo haguruke. Usimame tumuombe Mungu. Haguruke dusenge Imana. Haleluya. Amen. Tuje gusenga Imana. Tunaenda kuomba Hari Mungu. ikibazo ufise, hari problem ikibazo unayo. ugendana, Kuna swali ariko Imana unataka. yambwiye Lakini kino Mungu kigoroba Yule ugiye magharibi kwibukwa ya leo. n'Imana. Hii jioni ya Niko leo ndabona Mungu Imana anaenda ikwibuka, kukukumbuka. Naona niko Mungu ndabona anaenda Imana ikugirira kukukumbuka. neza. Naona Mungu Ibyari anaenda byarapfuye bigiye Hallelujah. kuzuka, Vyenye ibyari vilikufa byarase vitafufuka. birakunze kubera Imana, Hallelujah. birakunze kubera Imana. Amen. Reka nagusabe ufana urwaye, Acha nikusiushikie pale ambapo unapoumwa. nawe udukurikirana uri kure, Na wewe ambaye unatufuata au uri mu mbali. cyumba cyawe, Hapo kwenye au uri mu ndege ugenda, hapo kwenye tuje gusenga Imana. tunaenda kuomba. Ndagusabe ukora urwaye, Tuombe uguse wosanga pale uri ambapo ngumba, utakutana ukore hapo. kunda, na mu Uguse visindi kwenye tumbo ndwara lako. nayo ukore ku mutima. Tuje guhamagara Imana. Nagiye mbona Imana ikiza. Nimeona Mungu Haleluya. akiponya. Haleluya. Yayiro abwira Yesu Yahiro akamwambia Yesu, ngo ndazi kuko uyoboye Yesu, unajua kwamba Yesu ngo tegeka ngo umwana wanje arakira. Haleluya. tulimoja N'abari kure bagiye gukira mu izina rya Yesu. Haleluya. Abadukurikirana bari kure Na wale baratandukanye kubera Imana bagiye gukira. Hari ikibazo wari ufise niko ndabona gikira. Hari indwara ugendanye imyaka myinshi mu izina rya Yesu niko ndabona Imana igutabara. Haleluya. Reka uve hasi rero utangura ubwira Imana, uanze kuambia Mungu, ukora ahantu urwaye wisengera. uguse pale ambapo unauma. Niko ndabona Imana, imbaraga Niko z'Imana. naona nguvu za Mungu. Niko ndabona imbaraga z'Imana. Niko naona nguvu Niko za ndabona Mungu. imbaraga z'Imana. Haleluya. Hari ikintu Imana iriko irakora. Kuna kitu Niko Mungu ndabona anafanya. deliverance totale. Niko naona deliverance. Ndabona Imana ikubohora. Naona Mungu Niko ndabona Imana anafungua. ikubohora. Naona Mungu Imana anafungua. ikubohore. Tangura wisengere, Acha tangura uanze wisengere. kujiolea. Hari Acha icyo uanze wabwira kujiolea. Imana, hari Niko icyo kile wabwira ambacho Imana. tunamwambia Mungu. Uje kuba utanagwaye, Unaweza ariko kuwa hari hauna. umuntu uzi, hari indwara uzi umuntu agwaye Kuna mahali runaka. unajua mtu anauma. Bwira Imana ikugirire neza Ambia mwana. Mungu akutendee mema. Uri Imana ikomeye Mana, Wewe Mungu unatenda uri Imana mambo ihambaye, makubwa. urakoze Ukomboa Mana, ajabu. urakoze Asante Mana. Yesu. Asante Yesu. Uno muntu agwaye umutima, hypertension, mamireka kire, bamusengeye mu izina rya Yesu. Uno muntu agwaye kanseri.